Lama hamya swnamjaknani sanmung tisawi khajumani phunukha amchaini lukurok. Patimung Bagmara amchaini koktwma. Amchaini lukurokni koksil samung lamani samung homung kaham khe khlaijakyani bagwi thanglaisu khlainani jwngjalo kwlaijak hwnwi. A salo lamani samung homungno twiwi amchaini lukurok koksil samung khlaiwi sakha, Bagmara VC bai khopjak juda juda parao thanglaisu khlainani kaisano lama. A lama twino thangphai khlai manya wngkha hwnwi jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurokno. Lama swnamnani samung homungno twiwi waira waira contractor tei kuchuk bedekni ojamarokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung nahorjakliya hwnwi. Ni parani o lamani osubida wngwi chwng tini baidhota media manharkha. Kintu tini media phainai hinwi borok kam bo khailiya. Already contractor, site engineer, othocho labour no porjonto borok norok khibikha tini. Karon borok o 2 number khaio hinwi. Kintu chwng office o porjonto thangwi complain khaikha je sir, chini Bagmara je Donovan para o je side wall kam choli tongo, oro 2 number tola o haching kwrwi, tei PCC dalai kwrwi, o jaga no borok rat dalai tisai khika. Kintu first suru simi no chwng objection khaijak, er pore o chini objection no maniyawi borok dalai sesedi khai rikha. Hwnkhe omono chwng tini naio, o lama kaham wngthok, tini chwng Riyang, Mog, Hala, jotono o lama chwng himnai kaham hamya. Hwnkhe NG parani bo baksa yang twi phaio, Bagmara chomoni, Mikthung phanani, Kulai bazar pon phanani, o lama bai si shortcut. Jio Tower to Dumjagrai, Dumjagrai to NG para. Abo shortcut lama se omo. Hwnkhe omono chwng koio je bwskango o kaham, agar kaham wngthok hinwi chwng naio. Nini department o phano wngthok ba nini site contractor ba engineer je wngphano o kamno kaham khai khainani omono chwng naio. Bureau Report, Chini Khorang.